na sere vou kei Bounty Premium Rum. Taste the spirit of Fiji, e? Vakabula tale vei kemuni kece sara dou nanamaki voli mai ena vuku na daru sere vou. Ia nikua eda na rogoca kina e dua na italanoa ni sere vou mai vei ratou na Kabo kei Loni Builoa, Nubuiloa, ena italanoa ni sere Isa Tabagone, ena yakavi vinaka edaidai, e. Ia vei kemuni kece sara veiwekani dau vata voli mai ena sala ni kaburaki qoka na Viti FM, da sa rogoca sara mada yani na nodaru italanoa ni sere ena bogi vinaka edaidai. Io, na vakabula tu yani vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena live stream ni Viti FM. Vakatalega kina vei kemuni na sema tiko mai na YouTube channel ni Viti FM, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na kena digitaki na Viti FM me itokani vakaqaravi itavi. Rogoca, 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 rogoca. Premium Rum, taste the spirit of Fiji. Ia ni sa bula vinaka na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni kece sara na veiwekani ni dau vata voli mai ena loma ni noqu live qo na MV Bogi kei iko, ena vuku ni nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Au na vakabula tale vei kemudou kece na ilawalawa dau sema tiko mai qoka ena room 402 Odin Hotel mai Nauru. Sala Jacket, dou bula vinaka mai Dawana Estate, Salt Lake, o Maika, Bogi, o Ako, o Qase, rau na gone me Tui, Nomani kei Lote. Dou sa bula vinaka, vinaka vakalevu kena digitaki na Viti FM, vakatalega kina vei Sitani Tatau mai Vunivau, vinaka vakalevu kena digitaki na Viti FM. AR Carlos Kawa kei Cakau ni Tabua, yadra mai Lodoni, loma i Nadi Vakarua, Kubulau, Bua. Sa dina, vinaka vakalevu kena digitaki na Viti FM. Okay, daru sa na deva sara mada yani na nodaru italanoa ni sere ena bogi vinaka nikua. Me vaka ni matasere Kabo kei Loni Builoa. Ena italanoa ni sere, yaca ni sere na Tabagone. Kabo kei Loni Builoa, vei kemuni kece sara na veiwekani kei na liuliu tiko ni Umaia. Ratou laga sere tiko na ratou ilawalawa qo ko Radu. Vakatalega kina o Mosese Cabecuva, o Lote kei na vica tale na cauravou. Eratou laga sere tiko ena matasere qo ka na Kabo kei Loni Builoa. Ka vakatokai kina na dua na ulunivanua ka toka voleka e Labasa mai Vanua Levu. Ia, yaca ni sere ena bogi vinaka nikua na Tabagone. Eratou gole mai vakaqaravi itavi ena vuku ni nodratou gadreva me ratou na mai katokatoni e Suva na matasere qo ka na Kabo kei Ului Nubuiloa. Oti ratou se qai vaqara tiko ratou me sa tini tiko na nodratou sere. Sa ratou qai vaqara tiko ratou me dua na ika11 ni nodratou sere. Me rawa ni 11 taucoko na sere me ratou mai katona taucoko. Ia se qai bera tiko ni volai na ika11 ni sere, ratou se qai vaqara tiko ratou me dua mada na italanoa ni sere me ratou toboka rawa me kena ika11. Oti sa ratou gade voli mai Suva, ratou mai tiko i Nadali mai Nausori. Sa ratou qai dua na gauna ratou gole ga mai katokatoni, ratou qai wavoki tu na siti levu qo kei Suva. Sa ratou qai raica tu ratou e dua na, ni sa vuqa sara na tabagone era sa tu qo ena noda veisaqata ni bula, saqata ni vanua e Suva. A ratou sa lesu i vale, sa qai ratou laki veitarotarogi se cava mada ratou dui raica ena siti levu qo kei Suva. Sa qai dua vata na nodratou sau ni taro ratou tukuna ni sa vuqa sara ga na gone era sa tu qo ena veisaqata kei Suva. Sa ratou qai nanuma me sa bula e dua na sere, ni talanoa ni sere wale ga kei tabagone. Vuqa na gauna era tabagone era sa dau biliraki tu ga. Era dau vosataki tu ga, tukuni tu vei ira eso na vosa e vakamosia tu na yalodra. Na vanua ratou qai raica kina na Kabo kei Loni Builoa, na vanua era qai mai tini kina, era qai mai tini tu ena veikoro ni cakacaka. Sa ratou qai biuta na qa ni sere qo ratou na Kabo kei Loni Builoa vei kemuni kece sara na gone ni tiko voli ena veikoro ni cakacaka, sisi tu qo ena veisaqata ni tauni kei Viti. Vakaraitaka ga ni o Kabo kei Loni Builoa na vici qo me tu mai na koro se dei tu ga. Ia vei kemuni kece sara veiwekani, bula ga ni veiciqomi kei na veivosoti ena gauna sa donumaka tiko qo. Ka turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, talanoa ni sere Kabo kei Loni Builoa, Tabagone. Hello, brother. I saw you coming here with a girl, Waimanu apartment. Ia vei kemuni kece sara veiwekani sema tiko mai ni talo ni sere. Isa. Ni talo ni sere mai vei iratou na kabu kei ulu ni Builoa. Na tabagone ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi kei iko. Ia vei kemuni kece sara veiwekani rogoca marautaka tale taka.